بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc la vidéo تاع اليوم بحول الله راح نابورديو فيها un sujet très important اللي هو ال problème de transport. Donc شفنا في des vidéos précédentes ال problème تاع ال maximisation في ال programmation linéaire، في un programme linéaire، كيفاش نروحو نريزوليو un problème linéaire، وشفنا d'une façon générale qu'il s'agit d'un problème de maximisation d'une façon générale. Mais finalement, درك رايحين نشوفوا في ال deuxième type de problème اللي هو problème de transport. راح نشوفوا باللي في un problème de transport، l'objectif principal تاعنا في la vidéo هذا c'est que راح نتعلموا comment minimiser le coût. Donc كي نحكيو على un problème de transport، راح نقولوا باللي il consiste à minimiser le coût de transport total d'un plan d'expédition. Le fait de minimiser à la fois la distance totale et le coût de transport fait partie de la théorie des flux des réseaux. Donc, on a une théorie, il y a la théorie des flux des réseaux. Elle ne sera pas abordée ici parce qu'elle est complexe بزاف. حنا رايحين من la théorie تاع ال flux du réseau هذه حنهزو منها juste une petite partie اللي هو le problème de transport. Donc, le problème de transport est en effet un cas particulier d'un problème de flux de réseau. Donc حيكون عندنا un réseau، c'est-à-dire شبكه اللي هي شبكه توزيع. Donc حنايا على بالنا d'une façon générale في un problème de réseau، d'habitude يكون عندنا des origines، يكونوا عندنا des destinations، ونروحوا نشوفوا un petit peu les coûts de transport اللي هو les coûts اللي رايحين نمشيو بهم une marchandise ولا un produit من un stock ل un dépôt. رايحين نشوفوها كيفاش نحلو هذايا ب la formulation de problème de transport. Donc on peut décrire un problème de transport de la façon suivante. Une quantité donnée d'un produit uniforme est disponible à chacune des origines. Les origines هما les points de départ, par exemple des dépôts. Il s'agit d'en envoyer des quantités spécifiées à chacune des destinations. Donc على ديك احنا حكينا على un réseau، donc حيكونوا عندي des origines ويكونوا عندي des destinations. Donc كاين un déplacement تاع un produit ولا une marchandise من des origines vers des destinations. احنا نحكيو على des origines ونحكيو على des destinations. من chaque origine، chaque destination، on connaît le coût de transport d'une unité de l'une des origines vers l'une des destinations. Donc les coûts de transport هذوما حيعطوهم، donc حيكونوا des données de départ، حيكونوا عندنا des données معروفين. Donc on essaye de minimiser les coûts تاعنا. كيفاش رايحين نمينيميزيو ال coût تاعنا؟ رايحين نديرو un déplacement يتحرك، نشوفوا quelle origine choisir ou quelle destination choisir هكا باش يكون عندنا la solution optimale. Parce que حنايا واش راح نقولوا؟ En supposant qu'il est possible d'expédier des produits depuis n'importe quelle origine vers n'importe quelle destination، il s'agit de déterminer la façon optimale d'acheminer des biens à partir de M entrepôt ou M origine et de les transporter vers N destination، et cela automatiquement à moindre coût. Donc نروحوا نشوفوا في le déplacement في le réseau تاعنا، كيفاش نديبلاسيو حنايا ولا كيفاش نديرو le déplacement من une origine vers une destination بال moindre coût تاعنا حنايا. Nous allons donc faire l'hypothèse que toute la marchandise de tous les entrepôts doit être acheminée vers les différentes destinations. Donc رايحين يكونوا عندنا، كي نحكيو على les origines رايحين نحكيو par la suite على les offres، كي نحكيو على les destinations، donc حيكونوا عندي les demandes. J'essaye donc par la suite، في un problème de transport، de satisfaire ولا de faire l'équivalence entre les demandes et les offres. De telle façon que toutes les demandes seront égales à toutes les offres. Donc هذا un petit peu un schéma تاع le problème de réseau. Donc حيكونوا عندي les AI هذوما، A1 A2 AM حتى هذوما ce sont des quantités disponibles à l'origine. Donc هذوما هما les 1 2 3، هذوما ce sont les origines تاعي انايا، les dépôts تاعي انايا. ولا هنايا عندي les stocks تاعي انا ولا عندي les destinations تاعي. Donc B1, B2, Bn هما les quantités requises à la destination. Donc هنا حيكونوا عندي les offres وهنا حيكونوا عندي في les B حيكونوا عندي les demandes, et moi, j'essaierai par la suite de satisfaire toutes les demandes à partir de toutes les origines. Ok, donc راكم تشوفوا باللي chaque point d'origine رايحين له des flèches vers tous les points تاع destination. C'est un réseau. Ok, donc هذا c'est un petit schéma اللي نجمو نفهموا به un petit peu le problème تاع le flux de réseau, le problème de transport comme cas particulier d'un flux de réseau. Donc, le principe dans un problème de transport est que le total reçu par chacune des destinations est la somme des quantités reçues de chaque origine. Les besoins de destination sont satisfaits si la somme تاع les offres اللي عندي انايا égale à la somme des demandes. وهنا حنوليو نحكيو على l'équilibre entre l'offre et la demande. J'essaye toujours اني نحوس عليه في un problème de transport, j'essaye toujours de satisfaire cette condition que la somme des offres égale à la somme des demandes. Si on suppose que les CIJ et le coût de transport d'une unité de l'origine I, اللي نحكي لهنا CIJ, le I انا نحكيو به على l'origine و J نحكيو بها على la destination. Donc d'une unité de l'origine I vers la destination J exprimée en unité monétaire. Alors le coût total de l'expédition se traduit par l'équation اللي هي la fonction objectif تاعنا حنايا. Même حنايا في ال problème de transport عندنا une fonction objectif, بصح la fonction objectif تاعي هنايا اللي هي la somme تاع les coûts في les quantités. Donc هي la somme تاع les lignes و la somme تاع les colonnes, parce que عندي un tableau اللي فيه ال croisement تاع les offres و تاع les demandes, les Cij اللي هما les coûts و les Xij اللي هما les quantités. Donc chaque origine شحال تمد chaque destination. Donc حنرمزو la quantité نرمزو لها ب X و I هي باش نفهموا l'origine اللي مديماريا منها la quantité و J la destination اللي رايحه لها la même quantité اللي هي X. Ok, donc هذايا c'est le problème تاعنا تاع la fonction Z اللي هي la fonction objectif, où la variable xij représente le nombre d'unités, اللي هو quantité expédiée de l'origine i vers la destination j. Donc les xij هما les quantités اللي رايحين نحكيو عليهم par la suite. Sachant que les xij sont supérieurs ou égales à 0 pour chaque i et j. Donc les quantités, impossible باش نلقى une quantité négative, une valeur négative. Donc la quantité soit تكون nulle ولا تكون valeur positive. Dans le cas d'un problème de transport équilibré, donc nous نحكيو على un problème équilibré وفي le problème équilibré لازم par la suite كي نجيو حنحلوا ال problème تاعنا تاع transport ب la méthode des tableaux اللي راح نشوفوها toujours, اول حاجه نفيريفيوها كي يتحط قدامنا un tableau تاع ال problème de transport لازم نفيريفي la condition هذيا. واش معناتها la condition هذيا؟ معناتها toutes les demandes égales à toutes les offres. Les Ai هما les offres و les Bj هما les demandes. Donc كي نجي نشوف la somme تاع les offres و la somme تاع demandes الى لقيتهم deux valeurs égales, donc هنايا نعرف بلي un problème de équilibré, et dans ce cas nous devons résoudre le PL اللي هو ال PL تاعي. Toujours قلنا l'objectif هو minimiser Z اللي كتبناها ب la façon تاعنا تاع قبيله اللي قلنا اللي هو les coûts fois les quantités و sous les contraintes. واش هي les contraintes تاعي انايا؟ اللي هما les quantités لازم يكونوا supérieures égales à zéro ويكون عندي la somme des quantités اللي عندي انايا هما نفسهم égale à l'offre و la somme des mêmes quantités هما اللي هما les Bj تاعي انايا. Donc comme la somme de Xij لهنايا هي la somme de Xij لهنايا la même quantité, donc حنطيحو في ال problème équilibré تاعي انايا اللي هي la somme des Ai égale à la somme des Bj تاعي انايا. Donc Xij représente le nombre d'unités expédiées de l'origine I vers la destination J. Donc رانا نحكيو اللي قلنا les Xij représente les quantités à transporter d'une origine I vers une destination J. Outre les n fois m contraintes de non-négativité, le premier ensemble de m contraintes garantit que la quantité envoyée depuis le dépôt I est égale au stock disponible à cette origine. Donc, أنا généralement في les stocks تاعي ما نجم نمد غير واش عندي. Donc, je ne peux pas dépasser la quantité اللي عندي في le stock. Donc, إذا كان عندي في le stock تاعي 100 unités, je ne peux pas donner 150. Donc, je ne peux donner que ce que j'ai. Et l'ensemble de n contraintes garantit que chaque destination reçoit la quantité demandée. Donc, كي نولي أنا un demandeur, كي نولي نحتاج 50 unités, je vais demander juste 50 unités. Je ne vais pas demander plus que ça. Ok. Donc, هذا هو واش معناتها un problème équilibré. معناتها je ne peux donner que ce que j'ai ou je ne peux demander que ce que j'ai besoin. Ceci est un problème de programmation linéaire avec m fois n variables et m plus n contraintes. Nous allons illustrer ce problème à partir de l'exemple suivant. خلينا باش نفهموها نديو un petit exemple. Donc l'exemple تاعي واش فيه؟ Une fabrique de conserve expédie des caisses vers des dépôts. Nous voulons que le programme d'expédition des caisses minimise le coût de transport total des usines vers les dépôts. Pour simplifier le cas, nous supposerons qu'il y a deux usines, 1 et 2, et trois dépôts, A, B et C. Les disponibilités en caisse dans les usines AI et les besoins des dépôts BJ sont représentés dans le tableau suivant. Donc le tableau هذايا اللي فيه les disponibilités, les AI تاعي. عندي donc l'usine 1 فيها 350 caisses, هذه c'est l'origine 1. L'origine 2 اللي هي l'usine 2, elle dispose de 550 caisses. Les BJ اللي هما les besoins ولا les demandes تاعي انايا. Donc عندي les trois dépôts. Le premier dépôt تاعي اللي هو A يحتاج 300 unités, B يحتاج 300 unités, و C كيف كيف يحتاج 300 unités. حنايا قلنا d'une façon générale كي يكون عندي un problème, اول حاجه نروح ندومونديها ولا نفيريفيها plutôt, c'est que la somme des offres égale à la somme des demandes. Donc كي نجي نشوف هنايا les offres تاعي 350 plus 550, ça fait 900. ونجي نشوف لهنايا les besoins تاعي ولا les demandes تاعي, donc عندي 3 fois 300, donc 900. Donc c'est un problème équilibré, c'est-à-dire la somme des AI égale à la somme des BJ تاعي انايا. Donc هذوما ce sont les données اللي عطاهم لي باش j'essaie de résoudre un problème de transport. On voit tout de suite que la condition d'équilibre est vérifiée puisque la somme des AI égale à la somme des BJ égale à 900. Le coût d'expédition par caisse entre chaque usine et chaque dépôt est consigné dans le tableau ci-dessous. لأن قلنا حنايا يعطيوني لازم يكونوا عندي les coûts. Les origines تاعي, donc عندي première origine, deuxième origine, les destinations, عندي les trois destinations. Donc le coût تاع une unité déplacée من l'usine 1 vers le dépôt A coûte 25 unités monétaires. من 1 ل B 17 unités monétaires l'unité الوحدة, ومن 1 ل C 16 unités monétaires l'unité وحدة de déplacement. كيف كيف deuxième origine déplacer le A 24 unités monétaires, deuxième origine déplacer le B 18 unités monétaires, ou l'origine 2 vers le dépôt C 14 unités monétaires. Donc عندي les quantités, عندي plutôt عندي les coûts, عندي la somme des demandes, la somme des offres. Donc هنايا نجمو un petit peu نبداو نحكيو على le problème de transport. Donc le problème consiste à déterminer le nombre de caisses اللي هما les quantités que chacune des usines doit expédier vers chacun des dépôts, de façon à ce que le coût de transport total soit le plus faible possible, parce que c'est un problème de minimisation. Donc la fonction objectif à minimiser est Min z اللي هو قلنا les coûts اللي هما 25 x 1 1، معناتها 25 le coût تاعي fois la quantité من la destination 1, plutôt من l'origine 1 vers la destination 1, plus 17 اللي هو le coût تاع fois la quantité تاع l'origine 1 destination 2, plus 16 اللي هو le coût اللي كنا نشوفوا فيه في ال tableau fois la quantité transportée من l'origine 1 vers la destination 3. نروحوا دركا l'origine 2, plus 24 fois la quantité اللي هي x, transport d'une unité de l'origine 2 vers le dépôt 1, plus 18 fois la quantité x transportée de l'origine 2 vers la destination 2, plus 14 fois la quantité x transportée de l'origine 2 au stock 3. Les contraintes تاعي انايا اللي هما x11, x12, x13 égale à 350, x21 plus x22 plus x23 égale à 550. هذوما تاع les origines, c'est-à-dire بلي les quantités اللي كاينين في l'origine تاعي كامله une ne doivent jamais dépasser les 350. Donc عندي 350 unités, je peux donner que ce que j'ai. كيف كيف l'origine 2, ال quantité اللي رايحه la destination 1 ou la destination 2 ou la destination 3 ne peuvent dépasser 550 unités. Donc le stock de l'origine plutôt تاعي انايا deuxième origine égale la quantité اللي فيها اللي هي 3 plutôt 550. دركا كي نحكيو على les destinations ولا نحكيو على les demandes, donc la demande تاع la première destination اللي هي A, la première destination, la demande تاعها من l'origine الاولى ولا من l'origine الثانيه حتكون égale à 300. Deuxième origine, que ce soit plutôt la deuxième destination, que ce soit la première origine ou la deuxième origine, كيف كيف la somme تاع la demande égale à 300 unités. كيف كيف لهنايا اللي هو la troisième destination, que ce soit la première origine ou la deuxième origine, la somme تاع la demande égale à 300. Donc هذه généralement الكتيبه تاعها كي نحطها في un tableau راح تسهل un petit peu في ال tableau تاعي, pardon. Donc حنا كي نجيو نديرو un problème تاع transport, résoudre ou la résolution du problème اللي هو algorithme pour le problème de transport. Donc le problème تاعي, l'algorithme تاعي هذايا كيف كيف حتى هو presque il est basé sur l'algorithme du simplex en tenant compte de la structure du problème. Toujours c'est un problème de simplex, بصح le simplex هذايا ماهوش le même simplex اللي شفناه في les vidéos précédentes. Donc la résolution d'un problème de transport passe par trois étapes. La première étape, détermination d'une solution réalisable de base initiale. Donc, toujours كي نحطوا في un problème de transport, عندي un tableau initial, هو la solution réalisable de base. ومن بعد, deuxième étape اللي هي détermination de la variable entrant en base. و troisième étape هي détermination de la variable sortant de base. Donc, كي نجيو نشوفوا نلقاو presque le même principe. C'est pas la même méthode, mais c'est le même principe. Donc, toujours كيما شفنا في ال simplex قبل نديفينيو la colonne تاعي تاع اللي سميناها la colonne pivot, يخرج منها la valeur اللي راح تدخل في la base، ومن بعد نروحو نديتيرمينيو la ligne pivot باش نشوفوا la valeur ولا la variable اللي راح تخرج من la base، ومن بعد نولي نروحو نديرو la transformation. Le même principe, mais d'une autre façon. Donc حنبداو ب la première étape تاعي انايا اللي هو détermination d'une solution réalisable de base. هو كاينين plusieurs méthodes. حنا في le cas تاعنا on va adopter la méthode du coin nord-ouest. Le principe de cette méthode est de partir du coin supérieur gauche du tableau. واش معناتها؟ Allouer le plus possible à la cellule courante et ajuster l'offre et la demande. Se déplacer d'une cellule vers la droite, demande nulle, ou le bas, offre nulle. C'est-à-dire باللي درك نروحو نشوفو باللي حنبدا ب la première origine واش عندها، وراح نشوفوا la première offre واش عندها هي. اذا كان l'origine peut satisfaire la première offre، اللهم بارك. ما كانش، je me déplace. كيفاش نروح نديبلاسيو؟ نديبلاسيو vers la droite اذا كانت la demande تاعي elle est satisfaite، sinon نروحوا vers le bas si l'offre est nulle. Répétez jusqu'au moment où toute l'offre est allouée. خلينا نشوفوا un petit peu le tableau تاعي انايا. Donc le tableau تاعي كي نجيو نرسمو هو ب la façon هادية. Donc عندي les deux origines تاعي، première origine، deuxième origine. عندي donc les trois destinations A، B، C. Donc l'origine 1، l'offre تاعها elle ne peut donner que 350 unités. Deuxième origine هي 2، elle ne peut donner que 550 unités. La demande تاع la destination A demandait 300، B demandait 300 و C راح demander كيف كيف 300. Donc on commence par l'origine 1 ou la destination A. Donc l'origine 1 عندها 350 alors que la destination A demandait 300. Donc l'origine 1 تنجم تمد ال A، تنجم تمدلو les 300 unités اللي مدوموندينو هو. Donc le fait اني حنعطيه هنايا les 300 unités تاعو، c'est-à-dire بالنسبه ليا la demande تاع ال A، c'est bon، elle est satisfaite. OK، j'ai satisfait la demande تاع ال A، c'est bon. Donc هنايا l'origine تاعي كانت عنده 350، il a donné لل A 300 unités. Donc شو يبقى له؟ رايحين يبقاو له automatiquement 50 unités. 50 unités هذه، comme la demande تاع A elle est satisfaite، donc automatiquement je vais me déplacer، قلنا في le coin nord-ouest. Donc حنبدا من هنا، toujours رايح نديبلاسي مادام la demande تاع A elle est satisfaite وال 1، l'origine 1 مازال عندها des unités à donner. Donc حنروحوا la destination B. La destination B شحال مدومونديا؟ À la base مدومونديا 300. Donc comme l'origine 1 عندها 50، donc elle va donner les 50 تاع اللي عندها le client ولا la destination B. Et dans ce cas واش قاعد لها؟ قاعد لها 250. 250 ماهيش حتنجم تمدها لها، parce que وعلاش؟ Parce que هنايا 50 تاعي لهنا، 50 تاعي، c'est bon، j'ai satisfait، فرغت le stock تاعي. L'origine 1 فرغتها، كانت عندي 50، مديت 50 ليها. Donc لهنا ولات الحكايه تاع l'origine 1 égale zéro، la quantité تاعها zéro. حنايا قلنا كي تولي l'origine تاعي zéro، واش نروحو نديبلاسيو؟ نديبلاسيو vers le bas. كي نجي نديبلاسي vers le bas، c'est-à-dire راح نديبلاسي من l'origine 1 vers l'origine 2. L'origine 2 شحال عندها؟ عندها 550. Comme هي la demande تاعها 300، donc l'origine الاولى عطاتها 50، وشحال باقي لها؟ باقي لها 250. 250 من راح تجيبها؟ راح تجيبها من l'origine 2. Et dans ce cas la demande تاع ال B sera satisfaite. Donc عندي 50 plus 250 هي 300. Et comme la deuxième origine اللي هي 2 عندها 550، مدت 250، c'est-à-dire واش رايح يبقى لها؟ رايحين يبقاو لها les 300 تاعها. كي رايحين يبقاو les 300 تاعها هذوما وين رايحين؟ Est-ce que l'origine تاعي لهنايا فرغت؟ لا، مازالت ما فرغتش، عندها 300. Donc لهنايا je me déplace à droite. Donc نديبلاسي à droite، كي تكون zéro je me déplace لتحت vers le bas. كيف كيف لهنايا مديت 250، واش قعد لي؟ ال A satisfaite، ال B satisfaite، donc حنروح la demande C اللي هي مدومونديا 300 unités. Comme هي مدومونديا 300 unités، l'origine 2 عندها 300 unités، donc elle va donner les 300 unités تاعها هذه. Automatiquement la demande تاع C sera satisfaite et le stock تاع deuxième origine sera nul. Et dans ce cas رايحين نلقاو بلي j'ai satisfait toutes les demandes تاع ال A وال B وال C. و j'ai épuisé les stocks تاع la première et la deuxième destination, donc هنايا égal à 0 0. Ok, donc هذه هي تسمى ب la méthode du coin nord-ouest. Donc نديماريو toujours من la case هذه من الفوق à gauche ونجي je me déplace, que ce soit à droite, كي نكمل à droite نهبط vers le bas et ainsi de suite. Ok, donc هذايا اللي رايحين نشوفوه بال comme préparation, c'est un tableau initial باش نحلو به le problème تاع transport. Donc nous pouvons calculer le coût de transport total de ce plan d'expédition اللي هو solution initiale. رايحين واش رايحين نديرو؟ نحسبوا ال Z اللي هي la fonction objectif تاعي، نضرب les coûts تاعي في les quantités، غير نخدم غير مع les cases allouées، معناتها les cases pleines. Donc حنضرب 25 fois 300 plus le coût fois la quantité plus 17 fois 50 plus 18 fois 250 plus 14 fois 300 égale à 17 050 unités monétaires. Est-ce que c'est un problème de transport هذا؟ Est-ce que c'est la solution هذه؟ Est-ce que c'est la solution optimale ولا ماهيش la solution optimale؟ هذه اللي رايح نشوفوها donc في la deuxième partie تاع la vidéo، كيفاش نفيريفيو la condition d'optimalité تاعي، كيفاش نقول بلي la solution elle est optimale ولا ماهيش optimale، ونروح نشوفوا في le cas وين ما تكونش عندي la solution optimale, qu'est-ce que je dois faire باش نروحوا notre tableau, une autre solution réalisable, de telle façon أني j'essaie toujours de trouver une solution optimale. L'objectif est de minimiser le coût. Donc, est-ce que كاينة un autre coût, une autre distribution تاع les quantités هذوما de telle façon أني j'essaie de minimiser le coût؟ هذا اللي راح نشوفوه donc في la deuxième partie تاع la vidéo. Ok, donc السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.